Importante, un fundacion importante den lucha social, si bo kier asina, aki na Aruba. Un fundacion cu a bin creando su nomber pa ultimo aña como un fundacion renombra den nos comunidad, un fundacion cu ta duna apoyo material na diferente persona, pero tambe cu e meta principal di reintegra persona den nos mercado, persona vulnerabel, persona cu kisas no por reintegra den nos mercado laboral y den nos desaroyo. E fundacion aki ta brinda apoyo ey naturalmente. For di Ministerio di Asunto Social, e fundacion aki nos ta mirando como un partner den e aspecto aki, na unda cu ta purba di apoya esnan mas vulnerabel den sociedad, kisas aki cu un apoyo material, pero den un broader sense, pasobra bisa asina, ta pa aspecto inmaterial, e apoyo pa yuda un persona, manera pa bisa no dun'e pisca, pero siñ'e pisca, siñ'e con pa reintegra su mes den desaroyo di nos pais. Y den cuadro di esey, nos a reconoce cu e directiva, nos sa cu e fundacion na e momento aki ta pasando den un cambio di direccion, di directiva tambe. Nos ta desea exito cu esaki tambe. Nos a traha den ultimo aña di un forma hopi positivo cu e fundacion aki y den e caso aki, loke nos a trece padilanti ta cu e meta di e fundacion aki ta hopi cerca di e meta y e vision di e ministerio aki. Ta asina cu berdad nos a reuni cu nos minister Paul Croes. Nos a trece dilanti naturalmente nos vision, manera cu pueblo por comprende caba nos ta pasando den un tempo caminda cu nos kier reviva e vision cu nos tin y den esaki nos a wak tambe cosnan, puntonan den cual nos ta cuadra cu vision y maneho di nos minister, cual ta, por ehempel, e participacion di tur hende, di tur ciudadano. Esey ta caminda cu nos kier bay traha hunto y yega na cooperacion amplio entre fundacion, gobierno, otro stakeholders nan trahador. Anto, esey ta cu tin den plan. Naturalmente tambe nos parti di dunamento di cuminda, caminda nos ta yuda e hende cu no tin trabou, persona, famia den necesidad. Esey ta un trabou cu nos ta un necesidad grandi na Aruba y nos kier sigui cu esaki tambe. Despues cu esaki nos ta contento di cual cu nos minister a duna nos tambe su voto di confiansa pa nos sigui cu e trabou, cu ta un trabou naturalmente, un causa hopi bunita cu ningun hende na Aruba por duda cu nos mester y kier tambe den e causa. Manera mi a bisa, nos tin diferente plannan, nos kier no solamente enfoca e parti di dunamento di cuminda, pero tambe den zorg pa yuda duna hende nan cu reintegra den nos sociedad. E hendenan cu biaha ta no tin trabou, no tin un structura, dus nos kier yuda den esaki, pero nos no por haci esaki nos so, nos kier haci den cooperacion cu gobierno, cu negoshi, pasobra cu no ta un problema di fundacion, so ta un problema di nos comunidad y nos tur hunto por soluciona y esaki minister tambe a duna di conoce cu e lo duna nos sosten den e parti aki.